Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен йыш ватӑлса пыни, пысӑк лавкка сечӗсем пӗчӗк предприятисемпе ӗҫлеменни. Ял хуҫалӑх продукцийӗн пысӑк пайне республикӑра тирпейлеменни ҫак тата ытти йывӑрлӑха мӗнле ҫӗнтермелле? Ыйтусен хуравне республика аталанӑвӗн стратегийӗнче палӑртрӗҫ. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин социаллӑ тытӑмӗпе экономикин 2024 ҫулчченхи аталанӑвӗн стратегине йышӑнмалла. Халӗ ӑна республикӑра пурӑнакансемпе сӳтсе явнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов программӑн агропромышленноҫ тытӑмне пырса тивекен пайӗпе фермерсене тата предприяти ертӳҫисене паллаштарчӗ. Малашлӑха палӑртас тесен чи малтанах паянхи кӑтартусене тишкермелле. Коронавирус чирӗ сарӑлнӑ тапхӑрта та ял хуҫалӑх предприятийӗсем ӗҫленӗ. Вӗсене ку лару-тӑру ниепле те пырса тивмелле мар пек. Анчах шӑпах кризис тапхӑрӗнче чи ҫивӗч ыйтусем ҫиеле тухаҫҫӗ. Калӑпӑр, выльӑх тытакансем хушма апат вӑхӑтра илейменнипе шар курнӑ. Ӑна ытларах ют ҫӗршывран тата регионсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак тапхӑрта ҫынсем таварсен ытларах пайне интернет урлӑ туяннӑ. Ҫак юхӑм малашне те сыхланса юлӗ. Эппин, ку тытӑма аталантармалла. Калӑпӑр, интернетра пӗрлехи суту-илӳ лапамӗ йӗркелени вырӑнлӑ пулӗ. Республика аталанӑвӗн стратегине ҫырнӑ регионсен аталанӑвӗн центрӗн ертӳҫи Игорь Меламед палӑртнӑ тӑрӑх, ял хуҫалӑхӗнчи коллективсем ватӑлнине ҫеҫ мар, пӗтӗмӗшле ял халӑхӗ ватӑлса пынине, Ҫамрӑксем ялсенче юлманнине шута илмелле. Ку енӗпе ведомствӑсен хушшинчи программа кирлӗ. Анчах ун шӑнӑрне тӳре-шаран мар, ҫамрӑксен хӑйсен палӑртмалла. Ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисен шучӗпе ҫӗнӗ технологисем аталанни, мӑнаҫлӑ техника килни те ҫамрӑксене илӗртме тивӗҫ. Шӑпах ҫынсем кирек мӗнле предприятин тӗп шӑнӑрӗ. Паяна илсен эпир хума тытӑнтӑмӑр сенаж, утӑ куратпӑр. И ҫак ӗҫсене Эрне хушшинче пӗтӗм ӗҫе пӗтермелле. Ҫавӑнпа та ӗҫ тытӑнать пырать. Пилӗкре уйра ӗҫлеме тытӑнаҫ, каҫхи саккӑрсем пӗтӗм агрегатсем, пӗтӗм механизаторсем ӗҫлесе пырӗҫ. Ҫак пӗтӗм показатель веҫ ҫавӑнта ӗҫлекен халӑхсем мӗнле ӗҫлесе пынинчен нумай килет. Ял хуҫалӑхне наука шайӗнче аталантармаллине, ӑнӑҫлӑ ҫӗнӗ тӗслӗхсене сармаллине те каларӗҫ. Темиҫе ҫул каялла ҫеҫ-ха эмбрион центрӗ хута кайнине чылайӑшӗ йӑпану пек йышӑнчӗ. Паян вара вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыни курӑнать. Халӗ сахал тупӑшлӑ ӗнесем те пысӑк сӑвӑмлӑ ӑру параҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтри тӗллев – хушма хуҫалӑхсенчи ӗнесене пурне те искусственнӑй майпа пӗтӗлентересси. Ку чир-чӗрсене чакарма, пӗр ӗнерен пысӑк тухӑҫлӑ темиҫе пӑру илме май парать. Кооперативсем йӗркелени вара вӗсене хӑйсен таварне вырнаҫтарма та, патшалӑх программисене хутшӑнса пулӑшу илме те май парӗччӗ. Нумай ҫул калаҫтаракан ыйту – ял хуҫалӑх таварне тирпейлесси. Паян сӗтӗн 60 ытла процентне Республика тулашне илсе тухаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тирпейлекен заводсем ҫурма вӑйпа ӗҫлеҫҫӗ. Пучинкери сӗт завочӗн пуҫлӑхӗн Александр Шувакинӑн шучӗпе районсенче сӗт йышӑнакан пунктсем тумалла. Ларура палӑртнӑ ыйтусене тата вӗсене татса памалли ҫул-йӗре пӗтӗмлетсе стратегие кӗртӗҫ. Пухура ҫавӑн пекех йӑлана кӗнӗ «Агро-ҫӗр» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗрпӳ беконӗ сысна комплексӗ ҫӗнтерӳҫӗ кубокне тивӗҫрӗ. Эпир халь сыснасенчен откормра самӑртнӑ вӑхӑтра килоран ытла привес илетпӗр кашни кун. Вот. Ҫавӑн пекех вӑтам ӗҫ укҫи те ӳссе пырать кашни ҫулах. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кашни ҫул эпир тӗш-тырӑ урожайностьне ӳстерме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӑл показательсем пуррипе пирӗн прибыль ӳссе пырать, рентабельность ӳссе пырать кашни ҫулах. Паян ял хуҫалӑх тытӑмӗ валли уйрӑм наци проекчӗ ҫук. Анчах ҫӗршыв аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртакан 12 проектран пурте тенӗ пекех ял пурнӑҫне пырса тивеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем паракан майсемпе туллин усӑ курмалла, пӗтӗмлетрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.